Насыпыфӏэщ цӏыху хьэлэлыр, жиӏам тебгъуэтэжыр, хьэрэмыгъэ зигу имылъыр, ныбжьэгъу зыгъэпэжыр. Ныбжьэгъущ гъащӏэр зыгъэдахэр, фӏыгъуэр зи ӏэужьыр, фыгъуэижэм къихь мыгъуагъэр псэкӏэ зышэчыжыр. Зэӏухащ сэ си бжэр фэркӏэ, фыкъеблагъэ псори, си гур хохъуэ фыслъагъухукӏэ, фэращ сыщӏэпсэури. Здэпшхыр ӏэфӏщи, здэпщӏэр псынщӏэщ, созэш сыфщӏымыгъум, цӏыху щымытхъэ унэр псыӏэщ, къызэгуичми фӏыгъуэм. Сынэщхъыфӏэщ сэ сыт щыгъуи, сфӏэфӏщ гуапагъэ сщӏэну, аращ ныбжьэгъу щӏызикуэдри зым нэхъ зыр нэхъыфӏу. Гъащӏэм сыт и мыхьэнэжыр, ныбжьэгъу уимыӏэжым? Ныбжьэгъу пэжым зэ епцӏыжыр хабжэ щымыӏэжым. Артист гъэщӏэгъуэн куэд щылэжьащ Щоджэнцӏыкӏу Алий и цӏэр зезыхьэ Къэбэрдей къэрал драмтеатрым. Абыхэм яхэтащ етӏуанэ студиеу Мэзкуу ягъакӏуэу щеджа, Урысей Федерацэм щӏыхь зиӏэ и артист Мысостышхуэ Пщызэбий. Пщызэбий минрэ щибгъурэ щэщӏрэ тху гъэм, октябрым и епщыкӏутхуанэ махуэм, Псыгуэнсу къуажэм къыщалъхуащ. ӏэщӏагъэ дахэр минрэ щибгъурэ тхущӏрэ и гъэм зэригъэгъуэта иужь, Мысостышхуэр щылэжьащ театрым, роль гъэщӏэгъуэн куэд щигъэзащӏэу. Пщызэбий теухуа гукъэкӏыжым дыхэзышэр къыдэлэжьахэрщ, зыцӏыхуу щытахэрщ. Мысостышхуэ Пщызэбий щхьэкӏэ-щэ тхылъ псо птхы хъуну. Апхуэдизкӏэ артистышхуэу щыта, цӏыхушхуэу щытащи. Япэ дыдэ еханэ классым сыкӏуэу къуажэм спектакль нашауэ, Пщызэбий хэту спектаклым сеплъри, хэтми сщӏэтэкъым, ар иджыри сцӏыхутэкъым. Апхуэдизкӏэ сигу ирихьат ари спектакль нэужьым сыбгъэдыхьэри, селъэӏури и адресыр къеӏысхри, дызэхуэтхэу щӏэддзэри, абы къыщыщӏэдзауэ псэухукӏэ дызэныбжьэгъу. Ныбжькӏэ дызэмыныбжьми дызэныбжьэгъуу етхьэкӏа къуэш нэхъыжьым хуэдэу къызбгъэдэту. Щукиным зы гуп ягъэкӏуэну моду етӏанэгъэ къыхахынущ, жери абы абы щыгъуэ письмот. Иджы хуэдэу телефони щыӏэтэкъым, унэм щӏэша телефонхэри зырызыххэт зиӏэр. Нысхуитхщ абыжми зыгъэхьэзыр, жери. Абы зыхуэзгъэхьэзыру щӏэздза. Абы сыщыщӏэтӏысхьэм идж сэр щхьа гузавэу, мис моду пщӏын, мис моду нэхъыфӏщ, жиӏэу чэнджэщхэр къызиту. Дыщӏэхуа хъуащ, ар абы щыгъуэ зэрыгуфӏар уей псалъэкӏэ пхужымыӏэн, езыр щӏэтӏысхьа фӏэкӏ умыщӏэнт. Лъагъуныгъэри ӏэджэу зыщхьэщедз. Мысостышхуэ Пщызэбий псалъэм папщӏэ мы театрым хуиӏэ лъагъуныгъэр лъэмыжурат лъэпкъым хуиӏэ лъагъуныгъэмкӏэ. Уи фӏэщ зэрыхъун щӏагъуэ ар зытемыгузэвыхь щыӏэтэкъым. Тегузэвыхьмэ, театрым и закъуэтэкъым зытегузэвыхьыр. Лъэпкъ псом къыпэщылъ лъэпощхьэпохэм тегузэвыхьт. Щӏалэгъуалэр гъэсэным куэдыкӏейкӏэ мыхьэнэ иӏэу ауэдэу къилъытэт. Мис, псалъэм папщӏэ, псалъэм и етӏуанэ жыхуиӏэм хуэдэу, ныбжьэгъукӏэ ауэдэу куэд ныбжьэгъу иӏэтэкъым. Ауэ псалъэм и етӏуанэ жыхуаӏэм хуэдэу Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд и ӏупэм телът, и гугъу ищӏт зэпымычу, щыгуфӏыкӏт и ехъулӏэныгъэхэм. Ещхьыркъабзэу ӏутӏыж Борис мыгъуэм махуэ щӏагъуэ къэс къанэтэкъым ар абы дей щӏэмыхьу. Адыгэ псалъэ газетым дэлажьэт, мыдрейуэ ӏуащхьэмахуэм дэлажьэт журналым. Радиом абы щищӏа жыхуэпӏэр дяпэ тобэ ирехъуи, тхьэмахуитӏкӏэ къатыну ирикъунщ. Пщызэбий радиом лэжьыгъэу и макъыу щӏэлъыр. Лэжьыгъэшхуэ щищӏар. Иджыпстуи языныкъуэхэм де цӏыхухэр къоупщӏ. Ауэдизкӏэ щӏэх-щӏэхыурэ и макъыр зэхахри, дунейм темытыжу къащыхъукъым, къафӏэщӏкъым, зымыщӏэри яхэтщ. Уа, дауэ щыт Пщызэбий, жаӏэу къыщӏэупщӏэ щыӏэхэр. Мыра, мыра жыпӏэрэ яжепӏэмэ, я жагъуэ дыдэ хъууэ, я жагъуэ дыдэ хъууэ. Псом нэхърэ нэхъ губзыгъагъэт дикӏуэтамэ. Ауэ дэнэ? Адэкӏэ зыри къыщыкӏыркъым. Ауэ щыхъукӏэ, ди хэкум дыщылӏэжмэ нэхъыфӏщ, хамэ хэку дыщылӏэ нэхърэ. Дауикӏ, фэдгъэплъагъу хъууэ къыщӏэкӏынкъым. Цӏыхубэм сыт я лажьэр? Лажьэ зиӏэр пащтыхь, абы и блэгущӏэтхэра? Мы лъыгъажэм дыкъелмэ, щӏалэхэм делъэӏунщи, убгы нэкӏур едгъэвэнщ. Сыхуейт а джабэ дыгъапӏэм жыг хадэ щыхэссэну. Сэ мыӏэрысэ лъэпкъыфӏ къэзгъуэтащ. Къыпыкӏэр ӏэштӏым зэгуэт хуэдиз хъууэ, фоумэ гуакӏуэ къыкӏэрихыу. Ауэ бзылъхугъэм хуэдэу гуащӏэмащӏэщ. Абы къыхэкӏкӏэ сэ мыбы дэзгъэкӏэнщ ди мыӏэрысей бэшэчхэм хуэдэ цӏыхухъухэм ещхьу. Сыт хуэдэ гугъуехьми пэлъэщын папщӏэ. Ауэ мы лъыгъажэм дыкъелмэ. Мы лъыгъажэм дыкъел закъуэмэ. Сэ си лэжьыгъэр щӏэздзар телевиденэра. Телевиденэм сыщыкӏуам щыгъуэ япэ дыдэу сызыхуэзар абы режиссер нэхъыщхьэу щыӏа Мысостышхуэ Пщызэбий. Мысостышхуэ Пщызэбий талантышхуэкӏэ Алыхьыр къыхуэупса къудейтэкъым, атӏэ икӏи лэжьакӏуэшхуэт. Хуабжьу лэжьакӏуэшхуэ. Пщэдджыжь имыӏэу, пщыхьэщхьэ имыӏэу жыхуаӏэм нэсхьу. Апхуэдэу итӏанэ щӏалэгъуалэм ядэлэжьэну хуабжьу фӏэфӏт. Сэ псалъэм папщӏэ куэдкӏэ къыздэлэжьащ, мис мыхуэдэу тӏыс, мис мыхуэдэу жыӏэ, мыуэдэу къегъажьэ жиӏэу. Куэдрэ къыздэлэжьа. Иужькӏэ радиом, телевидением илъэсиплӏ-тхукӏэ сыщылэжьауэ радиом сыкъэкӏуэн хуей хъущ абыми, радиом абырэ Кӏунэрэ щалэжьа жыхуэпӏэр ар къыпхуэмыӏуэтэн хуэдиз мэхъур. Мыдэ гушыӏэхэмрэ ауанхэмрэ жоуэ нэтын диӏэу щыта дакъикъэ тӏощӏкӏэ екӏуэкӏыу. Нтӏэ ди фондым щытхъумауэ ахуэдэу зы щэ щӏэлъщи, абы и процент бгъущӏыр мынэхъыбэу щытмэ, зыхэзыгъувари, зыхэзылъхьари, къеджари Жьэкӏэмыхъу Кӏунэрэ Мысостышхуэ Пщызэбийрэ. Абыхэм япэрауэ урыс лэжьыгъэхэр, перевод, гушыӏэхэр къащтэти, адыгэбзэм кърагъэтӏасэт абыми, итӏанэ къеджэжти, аитӏум я лэжьыгъэм укӏэлъыплъыну уасэ иӏэтэкъым. Студием щӏэтӏысхьэт абыми, Зым жиӏэр, мобдейм хуэдэу къеджамэ нэхъыфӏу пӏэрэт, дауэ ар къэрабгъэу къэбгъэлъэгъуэнурэ? Хьэуэ, хьэуэ, къэрабгъэ ар, мыбдей макъыр епшэхым, мыбдей паузэ нэхъ иныӏуэу щыщӏыну хуейкъэ, мор мыпхуэдэ къыжаӏэу. Аитӏум уакӏэлъыплъыну уасэ иӏэтэкъым, хуабжьу лэжьакӏуэшхуэ. Итӏанэ, иджы а фи нэгу къыщӏэвгъэхьэ, абы ятхауэ нэтынуэ зы щэ диӏэщ сэ а гушыӏэхэмрэ ауанхэмрэ жоуэ диӏэщи, абыхэм зы яхэткъым, зы лэжьыгъэ спектакль псо хуэдэу щымыту. Ахэр джэгут, къеджэ къудейтэкъым, джэгут. Зыр сабийм и ролыр игъэзащӏэнт, зым цӏыхубзым и ролыр, зым цӏыхухъум и ролыр, зым унафэщӏым и ролыр. Мис апхуэдэу ягуэшурэ джэгуу ар дыщэ фонд диӏэщ, жыдоӏэ дэ иджыпсту радиом. Дыщэ фондым и лъабжьэ нэхъ ин дыдэу щыту жыпӏэ хъуну Пщызэбийрэ Кӏунэрэ къытхуалэжьар. Уэри зэрыпщӏэщи, си псэм хуэдэ, сэ сыткӏийщ, сыпхъашэщ, арэзы сыкъэзыщӏыфри зырызыххэщ. Алыхь, зырызыххэр сщӏэркъыми, Дотэ. Ей, куэд мыгъуэрэ си фэр ипхам. Ижь зысщӏынуми, сэмэгу зысщӏынуми къысхуэмыщӏэу. Ага. Иджы-щэ? Иджы Алыхьым и шыкуркӏэ ди акъыл зэтехуащ. Дызэгуроӏуэ, дызодэӏуэж. Укъысщысхьу къэсщӏащи, си щхьэфэр лъэгущӏыхь пхуэсщӏыну сыарэзыщ. Пщӏэ сиӏэу, щыхьэт сиӏэу сыбогъэпсэу. Къэблэжьащ. Алыхьэ. Плъыфэбэу зытепщӏыкӏ насыпым и зы теплъэу, и зы хъуаскӏэу къысщохъу сэ Мысостышхуэ Пщызэбий сцӏыхуу зэрыщытар икӏи абы икъукӏэ срогушхуэ. Абы лъэпкъым хуилэжьа лэжьыгъэм утепсэлъыхьыну, абы хилъхьам и гугъу пщӏыну псалъэкӏэ къэӏуэтэгъуейщ. Апхуэдизкӏэ ар купщӏафӏэщ, апхуэдизкӏэ гъэнщӏащ, апхуэдизкӏэ къудамэбэщи. Зы еджагъэшхуэ мыпхуэдэу жиӏауэ щытащ, Дауэ къызэрыпщӏэнур лэжьыгъэ блэжьыр ууейрэ умыуейрэ жо щеупщӏым, къыпхуихь ехъулӏэныгъэмкӏэ къыбгурыӏуэнущ, жиӏащ. Сэ абыкӏэ жысӏэну сыхуейщ, Пщызэбий ехъулӏэныгъэ нэхъ лъагапӏэ дыдэм зэрынэсам щыхьэт тохъуэ абы пщэрылъ мы гъащӏэм къыщыхуащӏар дунейм щигъэзэщӏэну, дунейм къытехьар нэсу игъэзэщӏауэ. Икӏи абы щыхьэт тохъуэ цӏыхубэм нобэми ар я гум къызэрыхэнар, я псэм къехуэбылӏэу зэрыщытыр. Сэ абы игъэзэщӏа ролхэм сытепсэлъыхьыну апхуэдэу пщэрылъ зысхуэщӏыну къыщӏэкӏынукъым, ауэ сэ жысӏэну сызыхуейт, сызыхуейр мырат. Япэ дыдэу адыгэбзэм хузиӏэ лъагъуныгъэр къызыщӏэзгъэушауэ щытар Мысостышхуэ Пщызэбийрэ Жьэкӏэмыхъу Кӏунэрэщ. Иджысту хуэдэу сощӏэж, сыцӏыкӏуу школ сыкъикӏыжауэ радиомкӏэ макъ, адыгэбзэ макъ къиӏукӏыу зэхэсхар. Апхуэдизкӏэ абы сызыӏэпишат, апхуэдизкӏэ си гум пӏейтеныгъэ гуэр къыхилъхьати, зэуэ къикӏыр къызгурыӏуащэтэкъым, сысабийт. Иужькӏэщ ар къызгурыӏуэу сыщыхуежьар. Ар ещхьт лӏэщӏыгъуэ куэдым къыпхрыхауэ, къыпхрахауэ бзэр хъумэнымкӏэ бзэм хуабагъэ хэлъыр лӏэщӏыгъуэ куэдым къыкӏуэцӏрыхауэ а радиом къиӏукӏыу ауэдут къызэрысщыхъуар. Езгъэщхьат япэ дыдэу дахагъэр уи нэм къыщиубыдыр, япэ дыдэу а дахагъэм уи гум узыхуишэ гупсысэр, абы узытришэ гъуэгум, мис ахэр псори щызыщӏэжьуу Пщызэбий и макъым щызэхэсхат. Икӏи абы лъандэрэ адыгэбзэр псэм хэзмыхыну жыхуиӏэм хуэдэу слъэгъуауэ апхуэдэу сыщытщ. Псэр щымамырым ӏэпкълъэпкъыр узыгъуафӏэщ. Мы си гум сыт илъами кърихащ псэм и борэным. Зы закъуэщ бгъэм къинар. Къэслъхуа си бынхэм я цӏыхугъэншагъэрщ. Къызыфӏэвгъэщӏыт, къедзэкъэжу жьэр ишх псори хуэзыхь ӏэм. Аракъэ зэщхьыр сипхъухэм къызащӏар? Мыпхуэдэ жэщу губгъуэм сыкъранэу. Зи мылъкуи хэкуи тыгъэ фхуэзыщӏа Фыкъэзылъхуа фи адэжьыр губгъуэм къивнэу, зэточыр си щхьэр мэутхъуэ, си гупсысэр. О, ди Тхьэ, къысхущӏэгъу мы си къарум, уэ делэ сымыхъупэу сыкъэгъанэ. Театрым махуэ къэс жыхуаӏэм хуэдэу сыкъыблокӏ сэ, си лэжьапӏэри мыбдеж гъунэгъущи. Театрым сыкъыблэкӏыхукӏи сигу къэмыкӏыжынкӏэ ӏэмал иӏэкъым мыбы щылажьэу щыта артист щэджащэхэр, цӏыху щэджащэхэр. Театрыр езыр къапщтэм адыгэ лъэпкъым и тхыдэм нэхъ мыхьэнэ ин дыдэ щызыгъэзэщӏахэм ящыщ зыщ. Къызэрылъытэн хуейри ауэдэу къыщӏэкӏынущ. Абы щылэжьа цӏыху Хьэсанэ Мухьэрбий дей къыщыщӏэдзауэ уигу къэбгъэкӏыжым, Дыщэкӏ Кӏунэ, Болэ Мурат, Тӏыхъужь Алий, ӏэджи къыпхуебжэкӏынущ абы. А нэхъыжьхэр. Ар щӏэныгъи ямыӏэу, урысыбзи ямыщӏэу, ар Москва кӏуэуэ зэрыщеджа къудейм и тхыдэр птхыжыну гъэщӏэгъуэныщэщ. Абы сегупсыса нэужькӏэ гупсысэ сызыхуэкӏуэрат. Щӏэныгъэ ямыӏэмикӏ, урысыбзэ ямыщӏэмикӏ, адыгэм Алыхьым къыхилъхьауэ я акъылыр къагъэсэбэпщ. Абы нэмыщӏкӏэ а зэджар псынщӏэу къапхъуатэри, артистышхуэ дыдэ абыхэм къахэкӏауэ щыта псомикӏ. Мысостышхуэ Пщызэбий ущытепсэлъыхьым и дей абы Кӏуни къыгуэпх хъуну къэслъытэкъым сэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэм, аитӏур театр лэжьыгъэкӏикӏ, унагъуэкӏикӏ, я гупсысэкӏэкӏикӏ, я дуней еплъыкӏэкӏи апхуэдизкӏэ зэтехуэрти, зы цӏыхум хуэдэут къызэрыпщыхъур. Итӏанэ Пщызэбий хэлъ псор Алыхьым къритауэ иӏэу къыщӏэкӏынут. Абы и макъым хэлът лъэпкъым и гуауэри, лъэпкъым и гуфӏэгъури, лъэпкъым и гупсысэри макъ закъуэкӏэ къигъэлъэгъуэфынут. Кӏунэ и адыгэбзэм хуэдэу шэрыуэу уигъэлъыхъуэнщ, ауэ Кӏунейр и лъабжьэ нэгъуэщӏт. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэм, Кӏунэ къызыхэкӏахэр и анэкӏикӏ, и анэ шыпхъукӏикӏ, и дэлъхукӏикӏ, абыкӏэ бгъэзэж нэужькӏэ ахэр талантышхуэ зиӏэ цӏыху защӏэт, гъэщӏэгъуэну, емыджа щхьэкӏэ. Сэ сыщӏалэжь цӏыкӏуу еджэн щӏэздза къудейуэ, университетым сыщӏэс къудейуэ цӏыхугъэ схуэхъуауэ щыта Пщызэбий. Абы иужькӏэ ныбжьэгъу дыдэ дызэхуэхъури, псэуху зэныбжьэгъу дыдэу дыкъекӏуэкӏат. И гупсысэкӏикӏ, и дуней тетыкӏи, и хьэл-щэни, и гум къеуи сэ абы сымыщӏэ зыри хэлътэкъым. Ар апхуэдизкӏэ цӏыху гупцӏанэт, апхуэдизкӏэ и гур куэдым щӏэузт, апхуэдизкӏэ дуней зэригъэзэхуэну хэтти, абы гугъу иригъэхьт егъэлеяуэ. Иджы абы и артистышхуагъым теухуар ар куэдми ящӏэ, куэдми жаӏащи, абы лейуэ утепсэлъыхь хъуну къыщӏэкӏынукъым. Итӏанэ Пщызэбий еджэным гугъу зэрыдехьами сэ фӏыуэ сыщыгъуазэт, сыт щхьэкӏэ жыпӏэм, и анэ закъуэм къыхуэнэщ, и унагъуэкӏэ хуэмыщӏауэ, яшхын ямыгъуэту, щатӏэгъэн ямыгъуэту, егъэлеяуэ гугъу ехьу къэхъуат. Абы езыми итхыжауэ щыӏэщ ар. Гугъу зэрехьа къудейм, къудейм и закъуэкъым, псэкӏэ гугъу ехьу. Ауэ а псэкӏэ гугъу ехьыныр Пщызэбий зэикӏ зыхихыфакъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэм, балигъ хъуа нэужькӏэ, цӏэрыӏуэ хъуа нэужькӏэ, ишхын имыгъуэту е щитӏэгъэн имыгъуэту е гулъытэншэ хъуауэратэкъым. Езым ахуэдэпсэт хэлъыр. И гугъу ехьт. Дуней зэтес зэрыхуэмыщӏым щхьэкӏэ. Псом хуэмыдэу адыгэ ӏуэхум абы апхуэдэу тегузэвыхь зырыз тӏурытӏ диӏэми арат, апхуэдэу зэрытегузэвыхьыр. Зэрыартистышхуэ къудейратэкъым ар цӏыхум фӏыуэ щӏалъагъур. Езыр цӏыхушхуэт. Мис зы щапхъэ цӏыкӏу къэсхьын псалъэм папщӏэ. Любовь, джаз и черт жери пьесэ гуэр дгъэувауэ, Абы зы роль дыджэгут, Пщызэбии сэри. Дыджэгути, къызэплъ, къызэплъыр, уэлэхьи, ауэдэ щӏыкӏэкӏэ къызэплъ симыгугъауэ. Къызжьэхыхьэри, уей, Борис, жиӏа, сэ хэсщӏыкӏымкӏэ хъарзынэу къохъулӏауэ собж мы ролри, Уэлэхьи, сымыджэгуну, игъащӏэм апхуэдэу сщӏакъым, жиӏащ, ауэ сыджэгунукъым, уэ уджэгунущ ролым, нэхъри нэхъ егугъу, жери. Сэри сыт жысӏэжынт, мо нэхъыжьым апхуэдэу щыжиӏэм щыгъуэ си гуапэ дыдэу сыджэгуащ. Апхуэдэу роль куэд, роль нэхъыщхьэ куэд театрым щызыщӏа артист диӏэу си фӏэщ хъукъым сэ. Иджы Пщызэбий роль нэхъыщхьэ защӏэу щэм щӏигъу игъэзэщӏа. Щэм щӏигъу. Си фӏэщ хъукъым Совет Союз щыӏари къэщтэнщи, зы артист зы театрым щылэжьауэ апхуэдиз роль нэхъыщхьэ игъэзэщӏауэ. Пщызэбий театрым илъэс хыщӏым нэблагъэкӏэ щылэжьащ, сыт хуэдэ образ утыку къыщигъэщӏри гукъинэж пщищӏу. Мысостышхуэр режиссер гъэщӏэгъуэнт, зэдзэкӏакӏуэт, телевидениемрэ радиомрэ нэтынхэр щригъэкӏуэкӏт, уэрэдхэр итхт. Хуабжьу усэ рассказ тхынми Мысостышхуэр дихьэхт. Зэпымычу тхэт ар. Зэпымычу. Репетицэм дыщӏэсмэ, псалъэм папщӏэ, мо щхьэхуитмэ, хэмытмэ е адрей гъусэр джэгуу езыр ауэ сытми щӏэсмэ, Блокнот цӏыкӏу зэпымычу и гуфӏакӏэм дэлъти, къригъэцӏэфтт абыми, тхэуэ, тхэуэ, уа, мы птхыр сыт мыуэдизу жыпӏам. И гуэныхь сыхуейкъым, итхахэм нэхъыбапӏэ мыхъуу щытмэ, куэд дыдэ, сэ япэ дыдэ сыкъригъэджа, сыкъригъаджэт. Уэлэхьи, тобэр Алыхьыр ищӏэн мы театрым зэман иритар иримытамэ, ауэдэу схуейкъым, а зэман абы иритар дыщэм хуэдэ, дыщэ пхъуантэм дэплъу пхъумэн хуейуэ, ауэ уэлэхьи тхакӏуэ хъарзынэ къыхэкӏыну ауэдэтэкъым. Тхэн фӏэфӏт, щхьэхтэкъым, щхьэхтэкъым. Тхэн щӏыщӏидзарикӏ а сценэм къигъэлъагъуэ къудеймкӏэ арэзы зыхуэмыхъужу, и гупсысэр цӏыхухэм я дей нихьэсыну, и гукъеуэр цӏыхухэм я дей нихьэсыну яужь ихьэри, тхакӏуагъэм нэгъуэщӏ зыгуэри хэлъщ. Абы и гупсысэхэмрэ и гукъеуэхэмрэ ар къызэригъэлъагъуэхэмрэ гъэщӏэгъуэныщэт, и бзэр дахэт, и адыгэбзэр шэрыуэт. Уэ къызжеӏэт, сыт щӏэгъагъэр удзхэр? Сыт уэрэд щӏыжаӏэр къуалэбзухэм? Сыт мо псынэ цӏыкӏур щӏэбзэрабзэр дыхуигъадэу езым и къабзагъэм? Уафэ къащхъуэм сыт мо и нэгу бзыгъэм къыщӏих нурым дыкъыщӏигъэхуабэр? Сыт дахагъэу щыӏэм я щэху псори къащӏэ хуэдэ жыгхэр щӏэӏущащэр? Хьэуар иупщӏатэу сыт и дамэм мо къуршыбгъэм лъагэу зыщӏиӏэтыр? Мы дэ дызыхэт телъыджэлажьэм сыт зэреджэр, дэнэ ар къыздикӏыр? Си къэшэныр мэгъуэг гуфӏэщауэ, сэри сыщытщ си пӏэм сижыхьауэ. Упщӏэ жэуапыншэу къэдгъэнахэр дгъэпщкӏуж хуэдэт дякум дэткъузауэ. Дэ дышынэрт дахагъэм и щэхур зэрыжытӏэу псори кӏуэдыжынкӏэ, илъэс куэдкӏэ дыухуа насыпыр тӏэщӏэлъэту къимыгъэзэжынкӏэ. Дыщытщ, гуфӏэ нэпсыр къыдэжэхыу. Абдеж зэуэ къызоӏэтри пщащэр соӏущащэ. Тӏум зэдащӏэр дахэу, щэхуу къанэр пэжмэ, уэ бжызоӏэр, Лъагъуныгъэщ! Аращ дунеишхуэм дахэу къыщыхъу псоми я къежьапӏэр, дыхуэпэжу щытыхущ лъагъуныгъэр, дыхуэсакъыу тхъумэхущ лъагъуныгъэр, щытфӏэдахэр къыщыхъу псори гъащӏэм. Уемыпцӏыж, гъэпэж ди лъагъуныгъэр, кӏуэдыжыну ухуэмейм дахагъэр. Спектакль зыкъом зэгъусэу дыщыджэгуну си насып къихьащ. Си насып къихьщ абыжми, абы удэлэжьэну гъуэзэджэт. Артистышхуэ. Мис мо дыщеджэм щыгъуэ Вахтанговский театрым Ульяновым и гупыр къызощтэри, абыхэм я гъусэу сценэм дитт, массовкэ сытхэм дыхэтуи. Ар школышхуэщ езыр. Ауэдэ артистышхуэхэм я гъусэу сценэм уихьэныр. Массовкэ къудей уищӏи. Мыр массовкэ мыхъуу, езым удэджэгуу, удэлажьэу, къыбдэлажьэу зы спектакль ухэтыныр уи сэ си ныбжьри къэщтэнщи, ди ужькӏэ къэкӏуахэри къэщтэнщ, иджыри щӏалэгъуалэхэм къыщыхэнэми, дэтхэнэ зым дежкӏи насыпышхуэ. Пщызэбий хуэдэ артистышхуэм и гъусэу сценэм ситат жыпӏэу-щэ, уигу къэбгъэкӏыжыну. Ауэдэ насып Алыхьым къызитри, абы и гъусэу мызэ-мытӏэу сценэм ситащ сэ. Иужьрей лэжьыгъэшхуэ дыдэу Пщызэбий сценэм щищӏар Эдипым хэт Тиресий. Гъуэзэджэу ищӏа. Пэж ухуеймэ, а пэжыр мис мыращ-тӏэ. Лабдапщ и къуэ Лай пщышхуэр зыукӏар Эдипщ! Сэри? Мис уэ, уэр дыдэм! Жыпӏэр сыт? Лай пщышхуэр уэращ, Эдип! Зэщӏэкъуэ уи жьэр! Си жьэр щытащ сэ зэщӏэкъуауэ, ауэ бдакъым. Иджы си пщащи тхьэлъхуакӏуэ пэжыр зэхэпхкӏэ умыгубжь. Хэт мыгубжьыныр апхуэдэ къыжраӏэу? Зыми щыщкъым бжесӏар, Эдип, еплъытмэ бжесӏэфыну. Тиресий, хэку пэкӏум и утыкум уиту апхуэдэпцӏ. Пцӏы сыупсыну зэман сиӏэжкъым сэ, Адмет. Бжесӏаи, ажалыр си ӏэпэгъущ. Адыгэбзэр зищӏысыр къэпщӏэну ухуеймэ, Пщызэбий уедэӏуэн хуейуэрат. Адыгэбзэ макъамэр, адыгэбзэ дахагъэр. Сценэм къиӏукӏыуи сощӏри, мы гъащӏэм щыпсалъэу сощӏри, уедэӏуэну тхьэкӏумэм дежкӏэ зыгъэпсэхугъуэ дакъикъэ жыхуиӏэм хуэдэ. Уей срогушхуэм, уей сыщогуфӏыкӏым, хуабжьу дызыпэгъунэгъуу щытар. Пщызэбий и дуней тетыкӏэкӏи, и роль къэгъэщӏыкӏэкӏи, и псэлъэкӏэкӏи зэ зэхэпхауэ, зэ а театрым ущӏыхьауэ, уедэӏуауэ занщӏэу пщыгъупщэжхэм щыщтэкъым. Абы махуэ бжыгъэкӏэ жыхуиӏэм хуэдэу уи гупсысэр иӏыгъыу, уи гупсысэм зригъэужьу, фӏым ухуишу, апхуэдэу укӏэлъыгупсысэжу, укӏэлъыгупсысэжу апхуэдэу щытт. Арауэ къыщӏэкӏынщ ар ауэдизу лъагапӏэ нэхъыщхьэхэм щӏынэсыфарикӏ, цӏыхум я гум къыщӏинари дауи арагъэнщ. Пщызэбий талантышхуэкӏэ Алыхьыр хуэупса, Пщызэбий ар артист гъуэзэджэ, Пщызэбий ар режиссер гъуэзэджэ, Пщызэбий ар усакӏуэ телъыджэ, Пщызэбий ар уэрэджыӏакӏуэ, апхуэдэ уэрэджыӏакӏуэ закъуэтӏакъуэ уи ӏэпэр щӏэбгъашэурэ къэбжынура иджыпстуикӏ, апхуэдизкӏэ дахэу уэрэд абы жиӏэти. Икъукӏэ цӏыху гу къабзэт, гу мащӏэт, и жагъуэ пщӏын щхьэкӏэ Гу лъимытэу уемыгупсысауэ зыгуэр жепӏауэ щытми, и жагъуэ пщӏыныр зыми щыщтэкъым. Ар цӏыху къабзэ дыдэ. Езым уи жагъуэ мы дуней къутэхукӏэ къищӏынутэкъым, емыгупсысауэ зыри къыбжиӏэнутэкъым. Мис ауэдэу гурэ псэкӏэ езыри дэ ди гъунэгъуу, къыддэлажьэу, къыддэӏэпыкъуу, чэнджэщ къыдиту. Мис мыбдежым, мис моуэдэу пщӏамэ, нэхъыфӏу пӏэрэт щӏалэ жиӏэурэ, Ей, къуэш цӏыкӏу, жиӏэу ауэдэт ар къызэрызэджэр. Ей, къуэш цӏыкӏу, мис мыбдежым мыр моуэдэу пщӏамэ, Нэхъыфӏ хъуну си гугъэ, дегъэплъыт жиӏэу, репетицэ къыщытщӏми сытми. Я унагъуэкӏэ жысӏэнщи, Алыхь, Алыхь, абы я унагъуэм уихьамэ, ухэтуи щрырети-щэ, цӏыхум щыгуфӏыкӏыу ауэдэт. Кӏунэрэ Пщызэбийрэ лъагъуныгъэшхуэ я кум дэлъа, хуабжьу фӏыуэ зэрылъагъуу щыта. Аитӏум я зэхущытыкӏэр уи нэгу къыщӏэгъэхьэт лэжьапӏэми узэгъусэу, унэм укӏуэжами узэгъусэу. Мы тӏур зэи зэрымыужэгъуу, Кӏунэ Пщызэбий, Кӏунэ Пщызэбий жаӏэу, аитӏур зыкӏэ фӏыуэ зэрылъагъуу къекӏуэкӏащи, сэ щӏалэгъуалэ абыхэм емыхъуэпса мыбы я зэхущытыкӏэм хуэдэ унагъуэ дэри дыхъурэ мыуэду дыхъуарэт жызымыӏэ сэ, сэ, сэ срихьэлӏакъым. Хуабжьу дахэу езы тӏури зыбгъэдэтащ, псэухукӏэ унагъуэ дахэ яӏэщ, я унагъуэри соцӏыху, и бынхэри соцӏыхур. Пщызэбий ди лъэпкъым куэд хуилэжьащ. Абы, абы нэмыщӏкӏэ, абы къыщыувыӏэкъым, усэ итхами къэувыӏэкъым. Драматург гъуэзэджэуи щытам. И пьесэкӏэ езым игъэувыжауэ спектакль радиом щӏэлъщ. Щӏэлъщ, и артистхэр щыджэгууэ игъэувауэ мыдэ мис а афиян зыхэлъхьэным ӏисраф ищӏ цӏыхухэм теухуауэ. Хуабжьу сэ сызэреплъымкӏэ, сэ сыкритиккъым, ауэ сызэреплъымкӏэ лэжьыгъэ бэлыхь хъуа, мыхьэнэшхуэ, гъэсэныгъэ мыхьэнэшхуэ зиӏэщ. Мис апхуэдэ цӏыху телъыджэ тфӏэкӏуэдащ, ауэ ди гум илъщ, ар сыт щыгъуи щапхъэу диӏэщ. Абы дыдоплъей, куэдкӏэ абы ещхьу дызэрылэжьэным иужь дитщ. Хуабжьу лэжьакӏуэшхуэт, хуабжьу талантышхуэт. А унагъуэм хуэдэ мис цӏыхуитӏ театрым щылэжьа зэгъусэу Кӏунэрэ Пщызэбийрэ. Япэрауэ, Пщызэбий режиссер нэхъыщхьэ къалэныр, къулыкъур къигъанэщ абими театрым щыджэгун щхьа. Апхуэдизкӏэ фӏыуэ илъагъут абы театрыр, апхуэдизкӏэ абы сценэр фӏыуэ илъагъути, къигъэзэжа, артисту къигъэзэжри, зарплатэм куэд фӏэкӏуэдт абы. Режиссер нэхъыщхьэм куэдкӏэ нэхъыбэ къилэжьт, ауэ къигъэзэжщ абими театрым псэухукӏэ щылэжьащ. Пщыгъупщэжа? Сыкъыщӏэбгъэгугъауэ щытар илъэс щэныкъуэ сыхъуа нэужькӏэ. Сыхъуа нэужькӏэ зы къафэ Ауэ псэуалэр къегъэуэт мыдэ, Алёшкэ! Уэрей сэ фэ фэзгъэлъэгъуным къафэкӏэ. Ауэ сывубыд, солъатэ. Сэ бдзэжьей ещэн сфӏэфӏу щытащ, щыцӏыкӏум къуншкӏэ сыкӏуэрэ бдзэжьеящэ сыкӏуэти, ӏэдиихур къатт абы тхьэмахуэ махуэм хуэзэу Кӏунэрэ абырэ еджэуи. Моуэдизу бдзэжьей ещэныр зыфӏэфӏ сэ ар сыхьэтиплӏым дей тӏэкӏу щӏигъуу къитурати. Псори хыфӏэздзэти, абы ирихьэлӏэу унэм сыкъэкӏуэжт, абыхэм седэӏуэн щхьэкӏэ. Модизкӏэ макъ дахэ яӏэу, дизкӏэ дахэу къеджат ари. Къысхуэгъэгъу уи жагъуэ сщӏамэ. Уэ си закъуэ сыкъэбгъанэу уемыжьэж. Дуней бзыгъэр сщохъу пшагъуэбэ усщӏымыгъумэ, лъагъуныгъэ, си гугъапӏэ, къэгъэзэж. ӏуэхуфӏ мащӏэ здэдлэжьакъым дэ зэгъусэу. Цӏыхуфӏ мащӏи дахуэхъуакъым чэнджэщэгъу. Щыгъуэг щыӏэщ псэ хьэлэлыр зигъэгусэу, гулъытэншэу къагъэнамэ и гущӏэгъу. Уэри сыбгъэщӏ хъуащ гурыщхъуи мэхъу си жагъуэ. Зогъэбзэхри гугъэфӏ тщӏахэр мэлъэлъэж. Сэ зыгуэркӏэ уигу сеуамэ, къысхуэщӏ дагъуэ, лъагъуныгъэ, дыгъэ-щыгъэ, сумыхъуэж. Усщӏымыгъуу цӏыхуфӏ дапщэ сахуэзами, садогуфӏэ, ауэ си псэр мэгужьей. Дуней фӏыгъуэр уасэ пхуащӏу къызатами, сэ уэрыншэу къэзгъэщӏэнум сыхуэмей. Лъагъуныгъэ, гъэфӏэгъыбзэ, бзэхыгъуафӏэ, уэрщ дунейр зытезыӏыгъэр гухэлъ щэху, лӏыгъэу пхэлъыр къызэкъуэхи сыгъэгуфӏэ, къарууфӏэ, псэгъэгуфӏэ, дуней нэху. Узэӏусэм псэ хыболъхьэ лъагъуныгъэ, мафӏэлыгъэ, нэпс шыугъэ, леймыгъэгъу. Уэ усщӏыгъумэ, сыщӏэгуфӏэр сыт уи гугъэ? Тӏуми зы псэщ тӏутри аращ, си ӏэпэгъу. Зы зэман гуэр радиом сыщылэжьа сэ илъэс зыбгъупщӏкӏэ. Абы артистхэр хуабжьу къыддэлажьэу щыта а зэманым. Абы езмышэлӏа артист зыри театрым щӏэтакъым. Хэт усэ къеджэу, хэт рассказ къеджэу, хэт итӏанэ Кӏунэрэ Пщызэбийрэ гушыӏэ рассказхэр къеджэу, ятхыу щӏадзэри, нобэми ныжэбэми а радиом къат. Иджы а гушыӏэ рассказхэр къыздифхыр дэнэ, жари ар ягъэщӏагъуэу куэдыр къыдэупщӏт. Гушыӏэ рассказхэр къыздитхри гъэщӏэгъуэнт. Пщызэбий зыщӏыпӏэ зыгуэр щеджам, зыщӏыпӏэ щеджам зыхилъхьэт, зыхигъэзэрыхьт, зыхихыжт. Абы ар аудизкӏэ адыгэбзэ ищӏт, аудизкӏэ дахэ ищӏырти, аитӏум зыпадзыжу ар къыщеджэм и дей езы тӏур Дыхьэшхыжурэ, дыхьэшхыжурэ а махуэм яхуэмытхыу къыщыкӏуэж щыӏэт. Нобэ хъунукъым додыхьэшхыӏуэр жаӏэу. Ауэдэу ягурэ я псэрэ етауэ апхуэдэу лажьэти. Ауэ сэ нэхъ сигу къеуэхэм ящыщ псалъэм папщӏэ Пщызэбий жиӏэу уэрэд мащӏэ дыдэ фӏэкӏ ди фондым зэрыхэмынар. Пщызэбий макъыр гъэщӏэгъуэныщэт уэрэд жебгъэӏэну. Итӏанэ Пщызэбий ущытепсэлъыхьым и дей ар бжьамийм зэрыхэтар уигу къумыгъэкӏыжу, абы утемыпсэлъыхьу хъуну си фӏэщ хъукъым. Мыпхуэдэ зы щапхъэ закъуэ къэсхьыну сыхуей. Къэрал зыкъомхэм щыӏат ар. Францием тӏэурэ щэрэ щыӏати, иджы абы ныбжьэгъу щыхуэхъури, цӏыхубз гуэр къэкӏуауэ щыта мыбы, я унагъуэми щыхьэщӏат. Тӏэуи щэи къэкӏуа си гугъэщ ар. Иджы ар модэ зыщӏыпӏэ тшауэ дгъэхьэщӏэу, абы жиӏэжар гъэщӏэгъуэныщэт. Мыр жиӏащ, Артистышхуэщ, артистышхуэщ жывоӏэ псоми жаӏэ. Мыр щӏэартистышхуэр жиӏа псоми къагурымыӏуэнкӏэ хъунщ, жиӏа. Сэри къызгурымыӏуэнкӏэ хъунщ, ауэ ар зэрыартистышхуэр псэкӏэ зэрызыхэсщӏаращ, жиӏа. Мыпхуэдэу стадионым из цӏыху ису жиӏар Пщызэбий адыгэбзэкӏэ, адыгэбзэт абы жиӏэр. Япэ щӏыкӏэ жиӏащ, си нэпсхэр къыщӏэжу щӏэздзэри сигъэгъащ, жиӏащ, адыгэбзэкӏэ къызэджэм. Си нэпсхэр сыщӏигъэгъыр сыту пӏэрэ жысӏэри зысплъыхь, мыбыкӏэ сыплъэ, мыбыкӏэ сыплъэри, си гъунэгъухэми я нэпсыр къыщӏэжырт, жиӏащ. Мыр сыт гъэщӏэгъуэн жытӏэурэ ар иухщ аби нэгъуэщӏ зыгуэр къыщӏидзэри жиӏащ, тӏэкӏу дэкӏщ абыми стадионыр зэрыщыту дигъэдыхьэшхащ, жиӏащ. Си закъуэ си гугъащ, жиӏа, дыхьэшх аргуэру сеплъри аргуэру дыхьэшхт, жиӏа. Адыгэбзэм и къарур Мысостышхуэ Пщызэбий адыгэбзэ зэригъэшыуу щытам, абы абы щӏилъхьэфу щытам и щапхъэу а зы закъуэм фӏэкӏ зыри хуейкъым. Мобдей дыдэкӏыжамэ, дыкъэувыӏэжти, Сыт хуэдэ хъыбар жимыӏэу щытым, сыт хуэдэ ӏуэху дытемыпсэлъыхьу щытым, ӏэмал имыӏэу театрымкӏэ къигъэзэжт псалъэмакъым. Къигъэзэжт. Япэ дыдэ къызэрыщӏэздзар, къыщӏэздзар ара, лъагъуныгъэр лъагъуныгъэ ӏэджэуи зыщхьэщедз жыхуэсӏар театрым лъагъуныгъэ хуиӏар къыпхуэмыӏуэтэн хуэдизщ. Абы ролу щигъэзэщӏа сытхэм утепсэлъыхьмэ, зы жэщ зы махуэ пхурикъунукъым. Езыр сценэм къыхуигъэщӏа цӏыхут. Лъагъугъуафӏэт, мис а лъагъугъуафӏэ сценэм къищын хуей лъагъугъуафӏэм хуэдэ бгъэдэлът. Гуакӏуэ, цӏыху гуакӏуэт. Пщызэбий и лэжьыгъэр фӏыуэ илъагъуу сытым и дежи лэжьащ, роль дахэ куэдхэр къигъэщӏу. Мысостышхуэм игъэзащӏэ ролхэм папщӏэ минрэ щибгъурэ хыщӏрэ тху гъэм КБАССР-м щӏыхь зиӏэ и артист цӏэ лъапӏэр къыхуагъэфащэ. Иужькӏэ минрэ щибгъурэ ищӏрэ щы гъэм Абхъаз Республикэм щӏыхь зиӏэ и артист цӏэ лъапӏэри къыкӏэлъокӏуэ. И лэжьыгъэм псэемыблэжу зэрыбгъэдэтым папщӏэ минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ тӏу гъэм Урысей Федерацэм щӏыхь зиӏэ и артист цӏэ лъапӏэри зыхуагъэфэщахэм ящыщщ Пщызэбий. Сэ нобэхэми Мысостышхуэ Пщызэбий къытхэту фӏэкӏауэ сыбжкъым. И роль гъуэзэджэхэмкӏэ къытхэтщ, жиӏэ псалъэхэмкӏэ къытхэтщ, ӏэрытх къызэринэкӏам ит ӏущагъымкӏэ, хуегъэджэныгъэмкӏэ, абыхэкӏэ, абыхэмкӏэ псоми ар дэ нобэ къыддопсэу, ди гум хэлъщи, Тхьэм куэдрэ, куэдрэ апхуэдэ зэфӏэкӏыныгъэшхуэ лъагэ къызыбгъэдэкӏын ди лъэпкъым къыхилъхьэну солъэӏу. Икъукӏэ хэщӏыныгъэшхуэу тӏэщӏэкӏа, ищӏам нэ нэхъыбэ иджыри ищӏэну ауэдэу дыщыгугъу ауэдэт. Псом хуэмыдэжу, мес зэрыжысӏауэ, сценэм щигъэзэщӏа ролхэм нэмыщӏыжкӏэ, спектакль зыкъом игъэуващ абы. Псори къезбжэкӏынкъым, ауэ псалъэм папщӏэ Къамботрэ Лацэрэ игъэувати фӏы дыдэу икӏи екӏуэкӏа. Фӏы дыдэу екӏуэкӏа, хэтхэри фӏы дыдэу джэгуа икӏи дэгъуэу гъэува хъуа ауэдэу щыта. Режиссер лъэныкъуэмкӏи лъэкӏыныгъэшхуэ иӏэт, лъэкӏыныгъэшхуэ игъэлъэгъуат. Псом нэхъ нэхъыфӏу Уи жьэр зэщӏэпхрэ Пщызэбий ухуэпсэлъэну щытмэ, къызэрыщӏэздзам ещхьыркъабзэу и кӏэм нэзгъэсын псалъэмакъри, мис мы театрым фэрыщӏагъ лъэпкъ хэмылъу хуиӏа лъагъуныгъэра, лъагъуныгъэр. А къиджэгуахэм и уасэу, лъэпкъым и ӏуэху фӏы хуэзэмэ, и гуапэу, ар ауэдэу хъун щхьэкӏэ пщӏэнтӏэпси, лъэкӏыныгъи зыри емыблэжыну мис ауэдэ цӏыхут. Абыхэм артист щӏалэгъуалэр иджыри хуеджэн, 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 иджыри зэ хуеджэнуи апхуэдизкӏэ лъэщу Кӏуни мэджэгу, Пщызэбий джэгуу щытащи. Аращ, апхуэдэ цӏыху телъыджэ сэ сцӏыхуу щытащи, сопагэ. Пщызэбий хуэдэ артистхьэра, цӏыхухьэра цӏыхум щӏыжаӏэр. Мыкӏуэдыжын псэ ӏутщ жаӏэу. Мис ауэдэ псэ абы ӏуту сэ къысщохъури, Алыхьым здэкӏуами щигъэтынш, дэри абы хуэфащэу цӏыхугъэкӏэ ирехъу, артистыгъэкӏэ ирехъу. И лъагапӏэ ар зытетым дэ дынэсыфынукъым, ауэ нэгъуэщӏ мыхъуми моуэ зы лъэбакъуэкӏэ гъунэгъу дыхуэхъуу сценэм дэри Тхьэм дригъэти.